Perempuan mah kudu wangi, kudu cakep. Ya, tapi kan gue capek nyari duitnya. Kudunya bagaimana? Biar danta urusan mah. Ih, rewel banget sih. Wis kowe tugasnya kok wong lanang kudu kaya kuwe maring nyong. Masa iya kok ora nafkahi nyong kok kepriwe? Wong lanang kok ala waduh kaya kuwe. Kudune mikir ngutak, kowe ngutak. Tapi gue capek tiap hari. Gue pengennya lu tuh di rumah aja, diem-diem di rumah, dandan yang cakep biar laki betah di rumah. Jangan ayang-ayangan mulu rumahnya lu. Kagak danta banget lu. Eh, enak temen ya ayem-ayeman nyong nang omah. Alah bebe, nyong kakak pengennya belanja. Kudu sing apik-apik, kudu sing larang-larang. Eh, masa nyong wong kaya dia kok nang omah bae ndoprok kon dadi bebu kon rawat kon asasat. Eh, lah, kalau dia banyak ngomong lu. Rocos aja lu. Boleh belanja mah cuma ada waktunya. Duit juga jangan sembarangan dikasih ke siapa apa aja. Belanja juga ada takarannya. Ini lu beli, itu lu beli, beli. Gua pusing nyari duitnya, capek gua. Ya, Kalau wis, jadi botak, anak perawan, anak perempuan, kudu bisa masak, kudu bisa masak. Masak bukan sekedar hobi, tapi penting. Kalau kita punya keluarga, anak, laki kita ada yang masakin. Jangan punya angan-angan tinggi kalau berumah tangga pengen punya pembantu. Iya, kalau laki kita lebih kaya dari bapak lu, kalau lebih susah. Boro-boro buat bayar pembantu, buat makan ke susah. Makanya anak perawan kudu pada bisa masak, belajar masak penting buat keluarga. Biar laki sama anak-anak kita ada yang masakin, ada yang ngurusin. Tunge keripit, ah hai tulang bawang. Gara-gara penyakit covid di rumah jarang madang. Tunge keripit, ah hai tulang bawang. Kalau laki pulang nggak bawa duit, bini kagak mau goyang. Gila, mantok ngapa, merat ngapa, corona, covid, merat. Tega banget ah. Kebebelan itu gua, gara-gara tiap hari makan kangkung lagi, aduh.